Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag sa mga oras tayo, alas 5:51, itiag sapa. Ito ang Tiagsapa Anapduan Tinamnama. mapagpala sa mensahe ng kalakasan at pag-asa mula sa katotohanan ng salita ng Diyos. Tiagsapa Anapduan Tinamnama. Dito lamang sa 1143 DZMR, your Missions Radio. Oh, fine. May isang manan nga medyo nalamiis nga agsapa iti kablaw. Kung itong may sakit na aming kakabsat nga dakal sibsibay iti radyo dahil medyo maaliwalas. Iti agdama dito surroundings ko kapsat gaputa dak dito nasudi si Mimbaan Roas Isabela kakabsat. Madaydayaw iti apo tinasayat nga panahon medyo nalamag. Palagyaman tayo iti apo iti pandakaring tayo manan nga danrag uragsak kadag iti puspuso tayo kasrugyan tayo manan iti daytoy nga agsapa anat-natnuan iti namnama ket sapay ko mata kaduanda kaginggan iti panaglipas iti daytoy nga programa tayo kakabsat madaydayaw iti apo ket magipagpasat man daytoy nga programa tayo sapat at man iti namnama man iti Lunes aginggan iti Biyernes iti dating stasyon 1143 DZMR Santiago City tinaragsa ka man kapkablaw kada kayo si Aldao iti Lunes Lawrence Salazar. Alawan kakabsat agkiyaman tayo iti dayta nga kanta day dayawit day tanagan mo. Well, makipagluwat kayo man kanya kiti libro iti Isaiah kapitulo 6 sa agingana iti 11. Basta iti saritain na. Iti dawin na panakatay ni Aring Osyas nakitak iti apo si tutugaw iti nangato at trono na agsaring gayad iti gayadan iti kagay na iti intero at templo. Iti likmut na si tatakder dagiti apoy a parsoa innem iti payak iti tunggal maysa duwa iti nangabong iti rupa duwa iti bagi ket duwa iti usarendang agtayab ipukpukaw da iti tunggal maysa santo santo santo
nasantuhan iti Apo aman nakabalin amin, napno iti lubong iti dayag na. Gapo iti pigsa iti timok da, nadayag iti pundasyon iti templo, napno iti mismo a templo iti asok. Kinunak asyakpay awanen iti namnamak. Dakas amin nga gaon iti ngiwat ko ket agnaedak to iti sidong dagiti tattao anrugit ken dakas iti tunggal ibalikas da. Nupay kasta nakitak kadagiti mismo amatak iti ari ti Apo aman nakabalin amin. Iti mayab nga immay kanyak iti maysa kadagiti parswa. Ti igem iti biggang iti sinipit na iti altar. Insagid na iti biggang kadagiti bibig ko ket kinunana naisagid daytoy kadagiti bibig ko ket ita nadalusan akon ket napukaw napakawanen dagiti basol ko. Verse 8, nangeg ko iti kinuna ni Yahweh, siya asino iti baon ko, siya asino iti baon tayo, adtuyak ibaon nak, kinunana. Inkay ibaga daytoy, a mensahe kadagiti tattao, uray no ipasnekyo iti dumngeg, diyo maawatan, uray pasnekyo iti kumita, diyo ammo iti mapasamak. Iti kinunana kanyak, pagpunengem iti panunot dagitoy at tao, pagtulengem ken pagbulsikem ida, tapno di da makakita wenno makangeg, wenno makaawat, tanong saan mong aramiden, amangan no agsublida kanyak. Ket maimbaganda. Verse 11, sinaludsod ko, kasatno iti kabayag na, o akastoy, o Apo, agingga nga madadael dagiti syudad, ket awanan agnaed, agingga nga awanan agnaed kadagiti babbalay, agingga nga aglangalang anamin pinsan iti daga. Pagtalawag to dagiti tattao ket aglangalang iti entero a daga. Uray maysa iti 10 tattao iti mabati iti daga madadael tumet. Mayarig to iti napukan a lugo at laeng puon na iti matda iti puon iti mangipakita iti baro a pangrugyan dagiti tattao iti Dios. Madaydayaw iti Apo, ket isu iti mangbendisyon kadagito nga binasa tayong sasauna. Iti nga napanisay iti templo, nakita na, wenno natakwatan na nga natayen ni Aring nga Uzias. Ngem saan nga natay iti Dios nga pagserserbian na. Adda pay laeng iti Dios iti trono na. Napukaw ni Isaiah iti ari dagitoy daga, di ari na ditoy daga nga pudno nga ay ayaten na ngem sa diay nakita na nga iti ari dagiti amin nga ari nakita na iti Dios nga nang balbaliw iti taray iti biag na. Well, adalin tayo man kakabsat. No anya dagiti nakita ni propeta Isaiah idi nga napan iti templo, iti tiyempo nga adda isuna iti napalalo nga talagang agsagsagaba wenno agladladingit. Umuna nga makita tayo kakabsat iti Isaiah ti Apo i bersikulo 1 bersikulo 1 hanggang 4 nakita ni Isaiah iti kinasya asino ken kababalin iti Dios. Nakita na no anya iti nakita ni Moises di Exodus chapter 15 verse 11. Siya asino o Apo kadagiti Diyosen iti kasken ka. Siya asino iti maspingken ka iti nakakaskas daaw a kinasantom. Siya asino iti pumada ken ka nga garamid iti milagro ken pagbutngan gapo kadagiti nakakaskas daaw nga aramid no. Nakita na iti Dios nga naitan-ok nga maidaydayaw. Nakita na nga iti Dios iti sentro iti amin nga dayaw. Anyan nga sirmata kakabsat. Anyan nga rikna ken gundawan nga intuno tumunggal maysa kada tayo ket pudpudno nga mapadasan tayo dadya kung kunatay nga close encounter iti Dios. Ngem no kitahen tayo kakabsat iti binasa tayo may maysa nga Isaiah nga nakakita kada ito nga nainlangitan. Nadayagan nga leser mata. Saan nga kinuna ni propeta Isaiah nga nakita mi. Anya ti kunana nakita. Kahit kung makita tayo dito kakabsat, nga intuno agkukuyog tayo nga agdaydayaw, intuno agkukuyog tayo nga mapan di church tayo, kitkitaan na iti tunggal may sa puso, ken panangidaydayaw tayo ken kuana. Saan nga iti kadwa tayo? Saan nga iti pastor tayo? Ngem adda kada tayo kakabsat nga makakita ken makapadas iti dayag ken iti presensya iti Dios. Posible nga matignay iti maysa nga agsangit ngem iti kaabay na. Wenno kadag iti adda ti irelay iti tugaw na. Ket saan? Adda iti agbabawi, adda met dagiti agtultuloy nga mangipatpatangken kadag iti puspuso da. Adda iti nalaka nga masagsagit iti puso na.
adamot dagiti magipatangken iti puso da iti panagtignay iti Espiritu Santo. Anya kadagitoy nga tattao nga kabsat. Nga into mapan ka iti kapilya, mapan ka iti simbahan, ket may salaan nga pasit iti routine mo. Nga kasapulam nga aramidem. Wenno agsipot ta kayat mo nga masabot iti Dios iti dayta nga tiempo. Aya, isasagana kamutlaan kadi. Nga manglukat ta pusom, kas adda nga agtuktok iti Dios tarwangan dayta pusom. Nasabot ni Isaiah iti Dios. Naaddan isuna iti sirmata, iti kinadayag iti Apo. Ket nabalbaliwan iti biyag na iti agnanayon. Ibagak ken kakabsat, dayta nga Dios nga nang sabot kini Isaiah is tumutlaang iti Dios nga adda kadak tayo iti dayta nga kanito kakabsat. Kabaulan na nga sabten into umawag ka ken kuana. Agsabasabali man iti ari, agsabasabali tayo man kakabsat iti presidente wenno leaders dito daga. Ngem iti ari ti amin nga ari ket ti bibiyag iti agnanayon awan ti kaasping na kakabsat. Ken kas kabileg manipud idi ken si isasagana nga iparangarang ken ipakita na iti dayag ken panakabalin na iti amin nga tao. Nakita ni Isaiah daytoy kakabsat nga sirmata saan nga gapot ay suna ket maysa nga propeta. Nakita na iti Dios agsipud ta adan isuna iti nalukneng, adan isuna iti napakumbaba nga puso. Ken si isasagana nga lapayag nga agdingeg iti Dios. Ibagak ken ka iti daytoy nga aldaw kabsat, awan iti title wenno posisyon nga adda kada tayo iti mangtignay iti Dios. Di ket di no siya sino ken anya ti adda kada iti puso tayo. Kunana iti may kadua nga Kronika kapitulo 16 bersikulo 9, sikikita iti Apo iti entero adaga tapno pakirden na dagiti napudno ken kuana. Ti sao nga napudno kakabsat wenno da loyal iti English ket ipasimudaag na iti nananay nga kinamatalek. Nananay nga kinapudno ken kinatalna. Panagtalinaed. Isu nga no adalin tayo deti kakabsat nga verse ayan ni Apo Dios sikikita kadagiti matalek. Napudno ken nagtultuloy ngagtaltalinaed ken kuana. Anyaman nga kasasaad iti panagbiag. Ayat ti kakabsat iti Dios matalek. Kabsat agsapsapol iti Dios. Kadagiti lalaki ken babae nga sisasagana nga dumngeg ken agpaaramat ken kuana. Mabalin nga iti daytoy nga aldaw. Adda kamot nga aglablabas iti maysa nga narigat nga dalan. Ang sangom iti kaslabantay nga problema kabsat ti panagbiag mo. Kas kini propeta Isaiah nga nalapunos iti ladingit. Addaan ka iti awiten nga dadagsen. Adda iti sangwam nga parikot. Addaan ka iti saksakiten. Well, agwisin ka kabsat nga umasideg iti presensya iti Dios. Palubusam nga makitam iti dayag iti Dios. Paluknengem dayta pusom, lukatam dagiti lapayag mo nga agdengeg iti timeg iti Dios. Awan iti kapintasan, awan iti kasayaatan, at nahantay nga mabaling ikumpara kakabsat intuno adda tayo iti presensya iti Apo. Kung kunatay nga kanayon iti presensya iti Apo adda iti panakaliwliwa. Iti presensya iti Apo adda iti panakawayawaya. Iti presensya iti Apo adda iti talna, adda iti kapya. Praise the Lord. Nga every time kung mga mapantay di church kakabsat, katarigagayan tayo, nga marikna iti presensya iti Apo. Hallelujah. Aya, tadayjay iti maysa number 1 nga rason no apay kakabsat nga mapapantayo iti church. Haanlaeng nga maadalan tayo, madagdagan po yung ating kaalaman tungkol sa Biblia, kang runana ti amin ket marikna tayo iti presensya iti Apo. Aya tinga kakabsat, awan ti kasayaatan ken kapintasan nga papanantayo into kaslasaan tayo yung kakabailan dagiti papaspasama kada tayo nudi iti presensya iti Apo. Eta iti pagrugyan na duma kakabsat iti panaka hiwalay mo. Panagpanaw mo iti panagserbim kakabsat ket intuno addaan ka iti dadagsen nga problema agpasugnot ka ket duma babalawem iti Dios. Aya, dayjay iti pagrugyan na iti panaglami ismo kakabsat ngem kadagiti nga tiyempo nga intuno makarikna ka, intuno adaan ka iti dadagsen, amin tayo mo't makapadas kakabsat, kapintasan ko na nga lugar nga papanan tayo ket iti presensya iti Dios. Well, iti daytoy nga kanito, awisen ka man kakabsat, nga irugim, nga idaydayaw iti Dios.
Basa ka dagiti sasauna, nga iso ti mabaling nga mangliliwa. Kantaam ti na espirituan nga kankanta. Itag-ay mo, dagiti imam kenkwana. Ket mamati ak nga wayaway an naka iti Dios ti anyaman nga dadagsen nga addaken ka. Kanadagduma isu kakabsat iti manipulate. Isu iti ngay dayaya ag mangbibiyag kada tayon dagiti problema, dagiti napalabas tayo kakabsat. No hantay nga agbalin nga aware dita, dagito iti usaren iti kalaban tapno ti kasta matinag ka. Han nga ipalubos, kaputahan nga ipalubos kakabsat nga marikna tayo ken mapantayo iti presensya iti Apo. Kuna garutan tayo paluknengem dayta puso, kita ti apag iso nga talaga nga karapat dapat puta ba ako mag-worship agdayaw iti Apo tanto iparikna iti Dios dayta presensya na kun awan iti posisyon hangga gaputa si ka iti leader, educated ka, talented ka, abilidad ka, sikan iti pagpariknaan iti Apo saan ka kabsat nakabase daytoy iti puso nga panagdaydayaw iti nalukneng napakumbaba nga puso ay atik nga kabsat. Unak tatay mamati ak nga wayaway na kay iti Dios, anyaman nga dadagsen, anyaman nga parikot, anyaman nga problema nga addaken ka iti daytoy nga gundaway. Kasayaatan nga agpaiso ka kabsat. Gapot na dayta ket may samot laan nga padas tayo aya. Kapintasan kin kasayaatan launay nga lugar nga kaadaan tayo nga papanan tayo intunod natnuan tayo iti dadagsen. Aya. Intunod natnuan tayo iti sakit iti rikna. Kapintasan nga lugar. Kapintasan ken kasayaatan nga pagipulungan tayo kakabsat iti Apo. Madaydayaw iti napateg nga nagana. Alawen iti daytoy nga gundaway. Awisen kayo man nga agtamad ket agkararag tayo. Hallelujah. Agyaman kami Apo iti maminsan pay nga impaay mo nga nabaknang nga sasaom. Pudno launay nga sikay iti amami. Yung mga ayat ken mangilalaki na kami iti naldaw-aldaw. Nga anyaman dagiti kasasad mi, anyaman dagiti kasapulan mi, anyaman dagiti dadagsen nga awitin mi. Adda ka nga mabalin, nga pagkamangan mi Apo. Adda ka nga mangsungbat ka dagiti araraw mi, ken adda ka Apo Dios nga sanggir mi. Iti maminsan pa'y Apo umaslig kami ken ka. Iti daytoy man nga tiyempo gaputa, namnamaan mi dagiti nga sungbat dagiti kararag mi. Kadagiti agdingdingi kita nga kanito Apo nga addaan ti kasapulan, kasi nadadal mi Apo maipapan iti panagtignay mo iti sirmata kini propeta Isaya. Idi nga nalapunos isuna iti ladingit. Kastaman ti aramidem Apo ti tunggal maysa kada kami nga aglangoy kami kadi iti presensyam. Ket sadya nga makita mi Apo ti dayag ken parabor mo. Apo kadagiti addaan iti kasapulan, anyaman dagita nga kasapulan sabtem man Apo iti daytoy nga kanito. Na pinansyalan man dayta, na materyalan man o Apo na pisikalan na espirituan nga kasapulan ken anyaman pa yung aspeto ti panagbiag da Apo. Ipakitam iti ayat ken parabor mo iti daytoy nga aldaw. Agtignay ka ti nakaskas-dao nga wagas Apo, pataudem iti pamati kadagiti puspusom iti daytoy nga kanito. Ket mabigbig mi Apo nga adda ka nga managayat ken nakasagana nga mangsabot kadagiti kasapulan mi. Kararag ko Apo, dagiti kakabsat nga aglablabas ti adu nga banbantay ti panagbiag daytoy nga kanito. Saan mi man nga mainaganan ida Apo, nga ammom dagito nga agdingdingeg agkasapulan iti panangidalan ken panagsangit mo iti biag Apo. Tulungam ken idalan mo dagitoy nga kakabsat Apo, ipaayam iti talna iti panunot. Kastamot nga mariknada Apo ti presensyam iti panagbiag daytoy nga kanito. Dawatik mo't Apo iti agtultuloy nga panang bendisyon mo kadagiti leaders mi iti datoy nga nasyon man national agigana iti local Apo. Ipayam ida iti kinasirib. Kastamot Apo nga agserbida kuma nga daanda iti panagbuteg ken panagraem ken ka. Palubusam Apo nga dagito nga leaders mi ket agserbi babaan iti panangidalan mo kadakwada. Tultuloy nga bendisyonam iti nasyon mi nga Pilipinas Apo. Kadagiti pagilian mi, kadagiti barangay mi Apo. Ket adupay iti mamati ken agkamatalag ken ka. Apo sika iti tatagtag ay mi, ken idaydayaw mi iti daytoy nga bigat. Kukuam aming gloria, aming nga dayaw ken panagyaman. Iti nagan ni Jesus. Amen. Thank you Lord. Thank you Jesus.
pula ngem pinakawan na parabor tua po parabor mo pag nakaisalakan ko parabor tua po parabor mo na balay gingabyak ko may sa akla Alawin kakabsat, agyaman tayo. Iti dahi nga kanta parabor mo apo. Kita agyaman na kada iti nakatune in, iti dahi nga gundaway kakabsat, panakian tayo. Iti lasod, iti talupulong nga minutos. Well, iti dahi nga gundaway kahit kuman nga pagyamanan, dagiti kakabsat tayo nga na-meet tayo. Kaya, na-meet tayo encounter face to face, iti kalman, dito, Calvary Pentecostal Church. Ita San Isidro, Ilagan. Yan, nagyaman tayo kini Pastor nga Virgilin Pascual, Makaling. Kinkada gito'y members nga napaka-warm yung pagtanggap po nila sa atin. Maragsakan naklaunay kakabsat, iti pan nakamit ko kadakwada iti kalman kahit addaan kami iti nasayaat na pintas naragsaka fellowship kalman. Again, thank you very much Calvary Pentecostal Church dito sa San Isidro, Ilagan. Ore pa iti kakabsat nga taga tumawi ni Calvary Pentecostal Church madlaeng nga nakadwa tayo iti kalman kahit yung kablaawan the sister nga Beth Pagiligan, sister Edna Puerto Brigida, kini sister nga Brigida Tama, or pa kini sister nga Maricon Romias, Lady Glenn Domingo, Julie Dizon, sister nga Juanita Romias, kini Fidencia Romias, Alvin Romias, Gwen Tama, Given Grace Dizon, agyaman nagkakabsat, iti or pa nagpa-picture kada tayo kakabsat, kaya madaydayaw iti apo. Okay, oripay, kada kita datoy live streaming mat nga madama nga agbuy-buy sila iti nga gundawan ni Sister Jennifer Caro. Good morning everyone in Christ. Kuna na. Oripay kinang nga Wilson nga Nueva. Hallelujah. Amen. Kuna na Pilamer de Jesus. Amen. Kini Pastor Mercy dita magno. Amen. Praise the Lord. Agyaman ak pastor iti sao ni Apo Dios nga nang ted iti inspirasyon ngagtultuloy ngagserbik ken Apo Dios. God bless you and your family to all listeners kuna ni Pastor Mercy dita magno. Kini Sister nga Josephine Uton. Amen. Kuna na. Madamamot nga agbuy-buya. Or pa kini Sister Jennifer Caro. Good morning everyone in Christ. Amen. Kuna nang nga Wilson nga Nueva Philomer de Jesus. Hallelujah. Kuna na. Okay. Agyaman na kiti Pastor. Okay. Doble. Amen. Kuna Sister nga Josephine Uton. Eddie Valbin. Gumanong Eddie. Good morning. Sister Mary Olsamera. Yes, Lord Jesus. Thank you, Pastor. God bless you. And more, including your family. Kini Sister nga Teresita Malagayog. Amen. Sister Leia Cabanyero. Amen. Kini Pastora nga Marina nga Dizon Regino. Di Diyos na imbag. Oripay kini Sister nga Leonora Soloria. Blessed morning, Pastor. Agyaman tayo. Digiti sa iti apo nga isu. Iti mangtartarabay. Kada tayo. Amen. Well, isupay nagparangmat kakabsat dito. Ayan tayo. Kini Sister nga Merly Bingayan. Amen. Kuna na pagdispensaran tayo tahan kumabasa on and off gaminti week iti signal gaputa dati tayo nandito po tayo sa bukid. Well anyway agyaman na kakabsat kadagidhan ko man na i-mention ngagdingdingig kadagisibsiba iti radradyo da iti dating aldaw na imbag nga agsapa kakabsat iti Lunes kat sapay kumakakabsat awan iti sabaling nga tarigagay tayo iti daytoy nga aldaw no saan nga nudi marikna kadi iti presensya iti Apo. Amoy naglaplapusanan tayo iti presensya ti Apo. No marikrik na tayo iti presensya iti Apo. Awan tinarigat kada tayo. Aya, parigan no siya kata planong aglinis. Aya, aglinis ka kat nagado ti aramidom ta bala. Agpatugtog ka ti praise and worship. Aya, kanta ka, sabayan di praise and worship. Ito no madamdaman nalpas mon. Dahil ta trabaho nga mo nga napupuutan gaputa naragsak ka nga mga aramid dagiti nga banag. Aya, kanayon nga dahil ta ti kapadasan tayo kakabsat. Iso nga praise the Lord. Aya, madaydayaw iti Apo. May sala nga tip dahil kakabsat. Well, dalpasan kakabsat. Iti panag-exhort tayo, iti dahi tingal daw kat sapay kumata, dati naadal tayo, iti daytoy nga pinagsasaritaan tayo, iti dahi tingal daw. Alayin po, makadamanan tayo nakkaimkin kabsat iti Apo. Lawrence Salazar na yung bangal daw iti Lunes. God bless.
Nga radyo mapagtalka Idi damo jak kayak met nga tinggen Nemita biru-biru hikmeten Kaya rigan ikipilang tipitwen Kasta met maadang muin kay tinggen Iyag sa panat ng tinamnama Mangtatangar ken inanama Dagit isa sa uwi tiyapo Undasan nga balurin tiyak mali Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama.